Lamulela baba, lamulela baba, lamulela baba, lamulela baba, lamulela baba, soneni baba, soneni baba, soneni baba, soneni baba, siyacela baba, cela kuthula noxolo, cela impilo lenhle. Yeah. Ey baba, sezamile okungangathi. Ey, asinawo lamaningi, just siza ngozi uze ube nathi. Ey. Ey, ungashiyi sodwa. Ey. Ey baba, esandleni sakho sifuna kuba khona, khona lapho siza nathi sisizane. Ey, yeah. Yeah, asinawo. Father, in this time, we'll give you the glory and the praise. Yeah. So God, take control. So God, take it over. Okay, yeah. Sibonile baba kuthi mzima la komhlaba nawusibhekene necorona, bathi gebengu sengashintsho siphelile, phelelani inkosi, sisa nababantu besibulala, ngenelela baba, kodwa soneni baba, lo mhlaba uyahlaba, siyathi sonile phambi kwakho, kodwa sivele ngokwakho, sicela ukololo lwakho, ngiyaguqa ngicula amagugu, ngiyakhuleka nomkhuleko, please God, be with us. I'm always praying, I feel like I'm flying up to the sky, sivikele baba, soneni baba, size sihlupheke kangaka. Lamulela baba, lamulela baba, lamulela baba, lamulela baba, lamulela baba, soneni baba, soneni baba, soneni baba, soneni baba, siyacela baba, cela kuthula noxolo, cela impilo lenhle. Lamulela we baba, ha, thethelela mdali, ehe, la kulo mhlaba kusenabani, eheni, bonke umuntu ubheke mina, ha, phakathi bakhuluma ngami, bonke bantu bafuna ukuva ukuthi ngibhetheni, ngibhethe lesitambu esihappy, ngibhethe nesigubhu esihappy, ngidlalisa abantwana bajob, funa ukuhamba kancane ngisaphila lo mhlaba, Jehova, kuphakamisele bento abe sentabeni lapho usizo lami lophuma khona, Thixo, ha. Hey, ngicile ngingimona, thandaza kuwe wemdali wami, fikele njalo suku nemini, ntsambama ngiyaphanda, bafuna lemula, nangibona ngigucile ngingimona, sengicela le fame, nayibona le face, ha, akuyona ifake lento, ngingegathi kule frame, ha, sandza kuba friend. Lamulela baba, lamulela baba, lamulela baba, lamulela baba, lamulela baba, soneni baba, soneni baba, soneni baba, soneni baba, siyacela baba, cela kuthula noxolo, cela impilo lenhle. Inyembeti tehla mihla leyo, bayakhala bokhalile, itolo lokhu besiteka lembulalave singakalimiti, watheleka COVID-19, nebugebengu buphikelele njalo, buphuya bungumahlala ekhona, akusenacolo kubocolile, siyakhala kasivile, awukodwa baba, soneni, kunini babe sitidzela kuwe, kunini siguca sicula emagugu, sivele ngeluvelo lwakho Nkhosi, Nkhosi yesimo sonke, ngenelela, asinawo lamaningi, lamlela baba, lamlela baba.